North to the World concert n bala maa eh, Agboshwanjie. Yes so. Eh, the new motorbike owner. Eh, sa, o nyɛla ŋun kana ni o ti n tabi sɔŋ. Show maa, eh, North to the World concert. A kana ni a ti n tabi sɔŋ. Di No. ka mali na yɛli zaŋ chaŋ. Yes, because man ni nyɛ binshaɣu di ŋmanila ti yiŋɔ ti pa paɣa Naawuni pam because di ŋmanila entertainment maa yɛri maa pa baŋdi li. Yaɣali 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 maa di ŋmanila ti zahimdi lan ka dinni because a lihi a ti a ka show maa bin yina shɛm maa ti daa bi expect li la baa bin yina shɛm maa man maŋmaŋa paɣala Naawuni a nyɛla a bi ɛhɛn. Okay, Agbos, what should we expect from your mama team? Man maŋmaŋa yes n gba yɛn kpɛla paaki ŋɔ maa na for album. Okay. Yila n ku nyɛli di nyɛla yila 432 tracks so n gba ku maanila shili ni n kpɛna paaki ŋɔ ni di ku tooi niŋ show luɣu shɛli di pa paaki ŋɔ so mi gba mali hope yɛn yɛn palila paaki ŋɔ a gba To Agbos yɛliya ti ka ti yɛn yɛli shɛli ti sound. Eh, dada ŋuna tira wum ka bɛ ni di bi ti kpaŋ maŋ pia zaŋ kpa Northern Movie Northern Award. Movie, yeah. Eh, ni Arabi ti. Yes. Eh, so Arabi ti yo ka na ka bari moto. Eh. Ka ti ka bi tati moto. Yes, man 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 daa award n maŋa. Yes. Eh, man daa ku tila n maŋa award normal thing. Award din ka daa ta. Eh, n daa tila n maŋa overall actor of the year. Kom bɛn mi ka di daa winira. No, ka kom bɛn. Kom- Overall maa daa winira. Man dini maa daa winirila kom bɛn. Ka moto kurili maa award scheme ni maa bɛ ni daa ti na zaŋ tiba ka bi gba yisa. Well, n daa bɔri ya bi suhima li ka bi mi bi suhima. No, bɛ ni ka ti sɔhi. Eh, so bi di suhima n naan zaŋli tiba baa bi mi bi ga so n na n na cham ka n paɣa na malli niŋdi Bi wei sa kam na yiŋ ti Eh, bi suhima ŋuna ni chaɣiri paaba. Okay, n ta Agboshuwa n bala maa on the North to the World album ka ti mini o pɔhi ayi o taba maa. Ti puhiya ka paai for your time. Okay. Like tum ni tum beri ka zia n bori nim to heaven. Come on how?